Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya kembali membaca sebuah tulisan di tirto.id dengan judul Legenda Sawer Gading, Riwayat Gempa dan Tsunami di Lembah Palu. Penulis Iswara N. Raditya. Hati Sawer Gading sedang berbunga-bunga. Tak lama lagi ia akan menjadi suami seorang ratu. Nilinayo, nama calon pengantin perempuan itu, adalah pemimpin kawasan Sigi, salah satu kerajaan di Sulawesi Tengah yang berdekatan dengan Palu dan Donggala. Sawer Gading bukan orang biasa. Sebagian orang Bugis meyakini ia adalah pangeran dari salah satu kerajaan besar di Sulawesi Selatan. Nama Sawer Gading sangat kesohor sebagai seorang petualang gagah berani, pelaut ulung yang kerap memimpin armada besar mengarungi samudra. Legenda Sawer Gading tidak hanya terdapat di Sulawesi Selatan, namun juga mencakup hampir seluruh wilayah Celebes, termasuk Sulawesi Tengah. Sawer Gading diceritakan kerap mewakili kerajaannya. Ada yang menyebut kerajaan Luwu berlayar ke berbagai tempat dari Sulawesi, Maluku, Nusa Tenggara, Jawa, Malaka, bahkan hingga ke Cina. Fragmen di Sigi juga merupakan bagian dari petualangan itu. Sampai pada akhirnya, Sawer Gading jatuh cinta kepada Ratu Nilinayo yang berparas amat cantik, seperti ditulis Matulada dalam Sawer Gading Folktale Sulawesi. Dikisahkan, armada Sawer Gading singgah di Sigi dalam perjalanan pulang dari Cina. Singkat cerita, Sawer Gading beserta para pengiringnya datang ke istana Sigi untuk meminang sang ratu. Maksud tersebut dimulai dengan pembicaraan serius antara kedua pihak sebelum menyepakati segala sesuatunya, hingga kedua mempelai saling mengucap janji setia. Pihak Sigi mengajukan syarat, dikutip dari tulisan Early Yeti dengan judul Legenda Danau Lindu Sulawesi, Struktur Naratif dalam Jurnal Kandai 2016. Salah satu versi kisah ini menyebutkan bahwa Ratu Nilinayo menantang Sawer Gading beradu ayam. Jika ayam Sawer Gading menang, maka lamarannya diterima. Belum sempat ajang adu ayam digelar, tiba-tiba bumi bergetar hebat. Bangunan istana berguncang-guncang dan mulai runtuh. Pertemuan itu sontak kacau tanpa komando. Orang-orang berlarian menyelamatkan diri, rencana bubar sebelum pesta diselenggarakan. Lantas, apakah Sawer Gading dan Ratu Nilinayo jadi menikah? Ternyata tidak. Mereka sepakat menjalin hubungan saudara. Relasi antara kerajaan asal Sawer Gading dan kerajaan Sigi pun semakin akrab. Sawer Gading nantinya mengawini perempuan lain dan dikaruniai putra bernama Lagaligo. Dikisahkan Jamrin Abu Bakar dalam Tadulako dari Sulawesi Tengah 2013, gempa yang terjadi jelang pernikahan Sawer Gading dan Ratu Nilinayo itu memporak-porandakan negeri Sigi dan sekitarnya. Kapal-kapal Sawer Gading hancur diterpa banjir bandang dan menimbulkan tanah longsor yang menimbun teluk. Lama-kelamaan, teluk itu berubah menjadi daratan dan dihuni manusia secara turun-temurun hingga kini. Inilah asal-muasal Lembah Palu yang beberapa hari lalu diterpa gempa bumi dan tsunami. Terkait kisah ini, Mashuddin Mashuda mengulasnya dalam buku Sawer Gading dengan Raja Sigi Nilinayo dalam hubungan dengan terjadinya Lembah Palu 1987. Sulawesi Tengah, khususnya kawasan Lembah Palu termasuk Sigi dan Donggala, memang termasuk daerah rawan gempa. Tentunya dengan alasan-alasan yang masuk akal dan geologis. Berguncangnya bumi dalam kisah Sawer Gading dan Ratu Nilinayo terlepas dari kuatnya unsur mitos, menjadi gambaran bahwa fenomena alam ini memang sudah pernah melanda Palu dan sekitarnya sejak zaman dahulu.